Entre-temps, comme un sentiment de mal-être, mille émotions diverses se contraire, un état d'urgence pour rien mettre de mes pensées, une sorte d'enfer. Mais ça va passer, je le sais, sans habitude que j'ai, et d'autres déjà. Mais entre-temps, c'est difficilement que je me contrôle, maîtrise, fera et le monde, tout ce qui m'entoure, vide mon cœur, ma tête en feu. Je laisse passer le moment, à court de solutions, tente de respirer un peu, lentement, penser au bon moment, quelques rares avant de ma noirerie. Je me sens mal, désespéré. Machinalement, j'écris ce poème pour me libérer. Survie. Un démesureur. J'ai exactement l'âge que je devrais avoir à ce moment précis de l'histoire de la poésie. Pour pouvoir transmettre mon vécu, savoir, au travers de mes 1000 lectures, vidéos, cris, lancés dans l'univers, monde virtuel, la toile, la technologie rendue accessible pour qui d'homme, me permet d'accomplir cet herculéen travail d'enregistrer des dizaines de milliers de trames sonores, visuelles, lyriques, encyclopédiques, inonder la planète de poèmes, être précurseur, changer la donne, me propulser hors limite de tout ce qui avait été fait avant. Des mesureurs, appliquant mes grandes envies de fou délire en plein cœur de mes réalités, conjuguer ma folie au présent, sans retenue, démentiellement rire, savoir profondément que ma vie sera que poésie. Mon erreur fut d'avoir osé m'intégrer, alors que c'est impossible pour moi, et toujours le sera, et l'a toujours été. Ce fut une gaffe monumentale. Loi de ces humains ne me laisse place dans leur monde aucunement, jamais. J'aurais dû le savoir pourtant, rapace. Ils sont les mécréants, eux les parfaits. Maintenant, je ne serai plus compris que ce présent n'est pas pour moi. Ici, je resterai dans mes rêves de poésie, à vivre ma vraie vie, en marge et aigri. Mais je n'oublierai jamais votre haine, méchanceté, jugement. Me suis trompé en faisant confiance, vous singes, simple primate, bande de dégénérés. Désabusé. J'aurais pu moi aussi posséder, acheter, avoir plus qu'être. Maison, auto, bidule. Mais mes quêtes sont tout autres. Exister. Devenir qui je pourrais être, sans formule. Il y a longtemps que j'ai dit non à tout. Vous m'avez trop trahi, bande de lâches.
Vous n'avez pris que ce qui vous plaisait, tout. Je me retrouve qu'avec moi-même. Tâche colossale s'il en est une de m'apprivoiser, de compter que sur moi, sans rien autour, et surtout plus jamais rien avec vous tenter. Automatiquement, j'en ressortirai toujours que perdant, amoindri, meurtri, désabusé, car je suis condamné à l'isolement. Ma survie, aucun choix pour moi, c'est écrit. Ma réalité, aussi longtemps que je vivrai, jamais aucun ami. Recommencer. Si c'était à recommencer, je ne ferais rien. Je n'aurais même jamais dû vouloir travailler. Perdre de temps. Une expérience de crétin. J'aurais dû rester dans cette chambre isolée. Ne plus parler à personne. Ne plus voir quiconque. Vivre que dans ma bulle, seul, sans jamais d'amis. Mais je dois aussi dire que ce parcours quelconque m'a permis, bien que j'y ai presque laissé ma vie, d'arriver à plus savoir ce que je ne veux pas, qui je suis, par rapport aux autres, vous, primates sans cervelle. Donc je me dois d'apprécier chaque douleur, ennui, et me dire que c'est ce qui fait ce que je suis, bordel. Mais aussi, ne jamais oublier que j'ai essayé, mais que vous ne vouliez pas de moi, certitude maintenant. Que vous ne me reverrez plus, amis, famille, ce jamais. Si c'était à recommencer, pouvoir devenir qui j'étais avant. Barricadé. Je ne veux pas te décourager, ami poète, mais tu ne vivras jamais des revenus d'art. Encore plus si tu viens d'un milieu modeste. Alors là, vraiment aucune chance. Routard. Les bourgeois entre eux s'encouragent, bien le contraire des gens de petits rangs, qui s'entre-dévorent vivants et surnagent, à peine dans cette mer de jaloux, brillants. Donc, écris pour toi-même, universel, alors deviendra ta parole, mise en mots. Plus tu parleras de toi, moins sera artificiel ta trace en ce monde. Rien ne sera faux. Car de décrire tes douleurs de vivre l'ami, rejoindront toutes les autres âmes esselées, qui en toi se reconnaîtront en travers poésie, que tu poses en barrière contre eux, barricadés. Chaque jour. Si tu veux devenir un jour un vrai poète, ne cherche pas les éditeurs, des bandits. Ne fais surtout pas d'études, c'est obsolète. Apprends par toi-même uniquement, et lis. Dévore les 10 grands classiques démodés. Expose-toi à leur gymnastique des mots. Ouvre-toi à toutes les possibilités, même rimées. N'écoute pas les gens à la mode, nigo. Immerge-toi dans une vie de poésie, solitaire. Fais-toi le moins d'amis possible, perte de temps. Crois en toi sans aucune limite. Jamais ne désespère. Et chaque jour écrit, et tout se fera automatiquement. Il est possible qu'un jour l'on reconnaisse ton talent. Mais peu probable dans ce monde de foilier. Fais-le comme une mission. Ne regarde que devant. Abat travail chaque jour. Fixe-toi but. Sois discipliné.
Un vulgaire poète. La télé nous présente des acteurs, des comédiens. Personne n'est vrai. Ce sont tous un peu des usurpateurs, de fausses personnes sans grands attraits. De grands frustrés, des artistes manqués, qui te jouent la comédie, divertissement, pour un job que d'être ainsi névrosé dans des histoires à dormir debout, bêtement. Mais qu'est-ce que l'art alors, dis-moi? Comment j'ai pu ici si facilement juger ces va-nu-pieds, mécréants sans foi? Probable que je suis moi aussi frustré. Un vulgaire poète manqué, de basse classe, qu'un pauvre artisan du très bas de la côte, lorgnant un peu trop fort, jaloux de l'espace qu'occupent les bourgeois, ces faux apôtres. Devenir fou. Comme il est désolant de constater l'incroyable imbécilité des gens qui ont souvent même côtoyé notre vie dans un autre temps. Leur soudaine prise de position pour des causes totalement folles. Mais que faisait-il en relation avec moi, ces dégénérés ignobles? Morale de cette histoire, soit que je n'ai eu aucun jugement, certes. Cela est possible que lorsque j'étais avec eux, aucune alerte jamais ne sonna, car trop dedans. Moi, l'homme oublié, acceptant tout, ne voulant point voir machinalement. Mais aujourd'hui, préfère être fou. S'aborder désolation. La désolation est un art de vivre, une manière de penser en soi. Je pratique cet art pour survivre dans votre monde que trop froid. Ce n'est pas très difficile pour moi, car là d'où je viens, tout était ainsi. Je n'étais pas désolé, les rois, ceux qui dictaient tout dans ma vie. Aujourd'hui, tout est mieux que cela. Pour cela aussi que j'ai accepté tout. Après, car plus aucune estime de moi, j'ai dû apprendre à ne plus être nous, quitte à être seul, longtemps, toujours, quitte à périr sur votre croix au passage, pour mieux revenir armé, bien bâti pour, prêt à tout pour fuir cela. Sabordage. L'an 40. L'eau coule, comme elle coulera demain. Les chiens boiront la caravane passée. Les hommes s'entretueront jusqu'au matin. La fin du monde pour ce soir est annoncée. L'univers dérive comme toutes mes envies. Les oiseaux se mirent dans l'eau polluée. Les familles recomposées construisent nid. Mahomet est mort. Le Christ est ressuscité. Ma grand-mère écrivait elle aussi de la poésie. Avant de mourir, elle a bien patate mastiquée. Elle est morte dans la nuit noire des sans-abri. Un mois de décembre de l'an 40 dépassé. J'écris ce poème pour mieux tous vous raconter ce que de pleurs peuvent se cacher en un humain. Que de rivières mal harnachées finissent salées dans les eaux du grand courant qu'est le destin.
Les gens ont l'insulte facile. Sûrement tous des mal élevés, par des parents imbéciles, aussi bien d'avoir eu ce que j'ai. Les gens ont le bonheur fuyant, cherchant là où rien ne peut clore. Pas assez grands des jeunes enfants, ils s'éparpillent, ont tous perdu nord. Les inconscients pullulent sur cette terre, allant même jusqu'à croire en Dieu. Faut le faire quand même, faut le faire, sans compter tous leurs vœux pieux. Moi j'écris, je me garde une petite gêne. Je fus élevé à grands coups de rentre dedans. Ils m'ont nivelé l'enfance, leur stratagème. Faire de moi une lavette, expiée par châtiment. Liseur d'avenir. L'autre jour, j'errais meurtri, pensif, sur le bord de la grande déroute, à ressasser mille peines, évasives. Et je ne t'ai pas reconnu, sans doute. Étais-je déjà rendu ailleurs, alors tu t'en es retourné, semblant morte. Et j'ai mon chemin continué, hasard, au passage obligé, quelque sorte. Jamais plus je ne te reconnaîtrai, à présent que j'ai sombré encore, de l'autre côté du miroir, brisé. On ne revient pas deux fois fort. Je resterai reclus jusqu'à ma fin. Je me suis créé banque de souvenirs, pour égayer toutes mes nuits, matins. Je resterai celui qui lit dans l'avenir. De grands mensonges. Mais encore, si j'y croyais, cela aiderait. Mais je n'y crois plus. Tout cela est fini. La race humaine est folle, jamais vraie. Agenda caché secret, tout aura un prix. Il faut savoir son rang, rester à sa place. Ne pas trop déranger, sinon gare à vous. Éviter les vagues, ne jamais perdre face, quitte à ramper. Se tenir en garde-vous. Devant les tenants et décideurs pullulants qui se partagent ton bonheur par fort intérêt, subdivisent peu que tu as démocratiquement, te font miroiter liberté sous forme de prêt. Si tu leur devras ta vie et celle que tu n'as pas. Ils appellent cela l'inconscient collectif. Bizarre. Moi, je nomme la grande patente de ce merdier-là, le grand mensonge. Mais je me battrai très fort. Le collier. Un jour, je reprendrai le collier, mais pour me l'enlever enfin. De cette entrave débarrassée, je briserai tous ces faux liens. Je me nommerai le président de ma vie, de moi-même aussi. J'aurai tous les pouvoirs sans toutes vos stupides conneries. Je me donnerai 1000 diplômes, un pour chacune de mes facultés. Je me bâtirai un empire, dôme, dans lequel je serai roi d'éternité. Je n'aurai plus jamais à souffrir, car vous serez tous bien loin. Je serai maître de mon avenir, et plus personne ne serait chien.
Vous aurez beau essayer, cela ne marchera jamais. Même tout allant virer, votre chemin est contrefait. Les dés sont tous pipés par un hasard contre vous. Il n'y a rien à faire, truquez, et vous passerez pour fou. On ne peut changer la donne des millions d'années cachées dans chacun de vos neurones. Ainsi vous vous soumettrez et vous mourrez dans l'oubli du plus total néant qui soit. Vous aurez beau écrire poésie, finirez tous un jour par un toit. Les crottés. Ils vous offriront que bien peu pour tout ce que vous valez. Ils le savent, mais chaleureux, vous les croirez, ces crottés. Ils feront même semblant de vous comprendre parfois, votre souffrance supposant, mais ce ne sont que des putois. Ils vous fermeront les yeux comme tous les autres avant, et ils seront heureux, ceux qui décident du tout gratter. Ils sont sales, mais bien lavés, se parfument à l'eau bénite, n'ont de défaut que de respirer. En somme de vrais parasites. Finalité. La douleur nous fait rappeler que l'on est vivant, en nous indiquant très précisément la finalité, qui sera un jour notre vie remplie de tourments. En attendant, souffrir nous fait plus apprécier que tout va bien et que la vie est une chienne, qu'un jour aussi nous allons mourir en souffrance, bien bernés par tous ces convivants systèmes dont malheureusement nous faisons partie. Chance ou malchance, hasard qui se procure un destin, ou simple cours du temps pour microbes ambulants. Traversons une fraction de l'espace-temps, chemin d'un amas de cellules empilées tel par un moment que tout cela semble vivre, être, exister, avoir bu, alors que tout est vain, vide, néant, ne mène à rien. Alors le plus grand des pourquoi persiste, convaincu d'une seule chose. La vie est conne. Nous des chiens. Suivre le courant. On ne fait toujours que suivre le courant, peu importe ce que vous en pensez. Tout se définit que dans l'espace du moment. Rien d'autre n'existe que lui-ci. Idées que vous pouvez avoir ne sont que vaines. La réalité est qu'il n'y a pas de réalité. Que cette fraction de seconde est certaine qui nous échappe, aussi vite arrivée, passée. On voudrait parfois stopper le temps, tout arrêter un moment, mettre tout sur pause, le temps de se refaire une idée justement, mais les invisibles lois de l'univers autre chose. Alors, savourer des amas de parcelles de temps, et pas ici et là, assemblés en journée, ainsi que peut être la vie, autre qu'une risée, un coup de vent d'éternité.
constats. On suis rendu à l'âge des constats. Et certains bilans d'une vie décousue. Ce soir de Noël, que je n'aime pas. Et je vous écris des poèmes surplus. Trop plein d'émotions accumulées depuis mon entrée en poésie hier. Je me remets de m'être trop donné, avec des amis qui me furent en fer. Mes habits sont toujours plus noirs, comme mes idées que je perpétue. À vouloir sombre, sans jamais vouloir autre que la vérité, même si ça me tue. Je suis rendu à la fin de ce poème, qui est plus dans ma démesure. Les gens resteront tous les mêmes, peu importe mes résolutions futures. Casé. Je ne vois plus le monde comme avant. Tout est devenu tellement plus sombre. Mes souvenirs si longs, mon fou le camp, dans des mémoires vives, leur tombe. Plus rien ne me retient d'autre en passé que de vagues relents d'une vie résolue, où je me croyais fort d'être aussi casé. Ils auront réussi à m'enfermer, parvenus à me rentrer dans leur si grande boîte. Le temps de me créer mille souvenirs, de me croire normal, alors qu'en cloître, dans leur vie à eux et sans avenir. Je fais ce que j'ai cru bon pour moi, c'est-à-dire me détruire en travers. N'improviserai plus jamais mes lois, serai maintenant révolté, valeureux. Contre-marche. Ma vie fut un grand cours d'anthropologie. À épier, regarder, analyser mille humains. Décoder, sous-peser, me comparer. Manie que j'ai de toujours tout remettre en vain. En question, en réponse, tout questionner. La vie, son sens, absence de ignominie. Pour n'arriver toujours qu'à moi, qu'exister. Que pour mes seules possibilités infinies. Et après moult maintes réflexions, cru que j'étais poète, sans l'ombre d'un vers, que rien d'autre ne valait ma misaine, que je ne m'ouvrirais plus qu'à l'envers. Il aura fallu que je vive, marche à la marche, que mon cœur que trop souvent saigne, pour enfin vivre, respirer, libre, contre-marche. Enfin un peu plus moi. Sans fausse enseigne. Mon imparfait. J'ai compris que je perdais mon temps à trop vouloir percer dans le milieu poétique. Ce fut une grave erreur, obligatoire tant, mais j'aurais mieux aimé passer autre clic. Me revoilà au point de départ, en bas de zéro, mais je continue à écrire, plus que jamais. Je ne capitulerai pas, ils ne m'auront point. Haut et fort, je continuerai à crier mon imparfait, ma déveine, mon dégoût et toute ma haine de ce monde, le vôtre, qui me putonne. Et quand plus rien n'en vaudra vraiment la peine, il me restera bien toujours ma poésie, mon armée de mots mis sur papier et mille émotions jetées en offrandes éternelles, ma trace dans l'infini, mon cri dans la nuit, pour mourir un jour libéré de toutes mes chaînes,
par mes noires poésies. Spartiate. Tous les jours maintenant je dois me battre. Le calme de ne rien faire, pousser au loin. Je dois m'imposer manière de vivre, spartiate, si je vais arriver à bon port, sur mon chemin. Discipline de vie, figures imposées de travaux, pour finir par recommencer à chaque journée. Dans une quotidienne rédemption, visée haut, aussi loin que mes forces pourront me mener. Après, ce sera enfin le grand calme, la satiété. Plus rien n'en devenir autre que ma faim un jour. Et je savourerai alors ma quiétude, rassasiée, que tant devoir voulu réussir aurait tout fait pour. Là je suis dans le grand droit de ma vie, dernier. La route est longue, la perte de vue, envisageable. Et je vois au loin. C'est que c'est bien ma destinée, que j'y arriverai. Serai poète, non interchangeable. Intangible. La lumière du jour est toujours une agression. Je rêve de vivre dans le noir éternellement. Jamais plus de clarté que de sombres rayons. Ne plus jamais sortir dehors. Mon firmament. Image sur écran qui bouge à l'horizon pour faire semblant de vie, égayer tant. Aucun son la plupart du temps. Diversion. Préfère le grand silence comme envoûtement. Faire comme si le temps s'était arrêté. Laisser tout doucement passer les jours, sans ne plus jamais à personne parler, dans la plénitude d'un manque d'amour. Ne plus me sentir humain, moins possible. Attendre à rien, juste le temps qui passe. Écrire l'occasion pour rendre tangible ce volontaire grand vide qui me dépasse. Factice brigand. La religion est bien la pire invention des humains. Pour combler ce besoin qu'ils ont d'un Dieu. Un genre de père qui ne peut pas mourir sans fin et qui ne peut donc disparaître. Homme vaniteux. Qui se croit plus qu'il n'est qu'un primate évolué, mais pas trop, juste assez pour croire en conneries. Qu'est cette course à l'immortalité des arriérés, se croyant sans fin aussi. Belle plaisanterie. Moi, je suis Dieu. Et tout diable en même temps. Je suis possédé par les forces du mal et du noir. Je fuis la lumière comme la peste. Surtout justement la vôtre, qui n'est que factice, hypocrite, dérisoire. Ma religion, c'est de ne pas en avoir. Croire qu'en moi et mes possibilités, en étant le plus possible conscient dans votre monde contrefait, artificiel, stupide et froid. Et je vous prierai de me foutre la crise de paix. Brigand.
esquifs. Quelques incartades ici et là, commentaires judicieux placés, sourire en filigrane parfois, désir que tout soit amusé. Anecdotes au hasard décrites, tranches de vie passée, presque toutes véridiques au prorata de celles restées. Rire et chaleur au menu, quelques rares encore émis, et seuls après l'écrit, probablement pour l'ail. Dans des fêtes moins festives, mais ô combien plus salutaires, avec des vrais esquifs, vaisseaux d'or pour mille misères. Des âmes et... Ce soir, j'ai bien joué mon rôle nouveau, celui que je me suis assigné maintenant. Depuis que j'ai décidé de protéger ma peau, de ne plus m'exposer aux grands tourments. Juste au bon moment, j'en disais moins, me retenais juste assez pour poursuivre, sans tout dire, pêle-mêle et pour rien. Trop mes pensées, plutôt juste suivre. Plus rien à prouver à qui que ce soit. Juste retenir mes démons, respirer, calmer cet immense brasier en moi qui veut tout emporter, le catalyser pour en fin de compte mieux m'aimer. Moins me désarmer pour quêter amour, rester plus en retrait, moins affirmer toute ma haine, toute ma rage. Toujours. Normal de l'homme qui a déjà connu la souffrance, puis aspirer un jour connaître plénitude. Sinon, fort impossible d'y arriver. Aisance de celui qui a souffert d'y accéder. Aptitude. Car qui a connu les grands abîmes, écueils, saura plus apprécier le peu de bonheur ici possible sur cette planète de cons, cercueil d'une humanité perdue dans l'immensité. Ici, les pleurs, les cris, l'humiliation systémique, le mépris, la médisance, haine, méchanceté, la mise en place de mécanismes adamiques, ramenant tout enfant à ne pas pouvoir penser. Et l'envie ainsi imputée de son possible moi, infirme dès le départ, hypothèque vivante, de deux géniteurs en mal de pouvoir, choix, de leur part de te faire payer leurs infantes. Un père et son fils. Probable qu'il ne voulait pas me parler. Si j'étais vous, de même sûrement ferait. N'a rien de bon à dire vraiment. Jacasser, faire des bruits, meubler le vide, exprès. Vous parler de la pluie et du saut temps, nier, badiner quelques frivolités inopportunes. Vouloir dès le départ en finir, amorcer retrait, faire grand semblant de trouver fortune. Dans ce si futile conventionnel échange de deux êtres perdus dans leurs infinis, capables de toute façon d'aimer, exsangues, ne se connaissant que d'accointances unies. Un père et son fils, deux époques révolues, n'ayant jamais même partagé moindre idée, seuls, dans leur mutuel coin, irrésolus, presque totalement vidés de tout. L'humanité.
que coûte. Je poursuis ce rêve qui deviendra réalité. À chaque poème lu, comme sous-écrit, je me rapproche de ce but qu'a été l'éternité. J'y arriverai, coûte que coûte, à ma poésie. Cette marche sera longue et ardue, géante, je le sais. Mais ce qui m'y attire aussitôt, de réussir l'impossible, mais sachant l'angle avec lequel je serai capable avec mon sextant. Et les jours passeront et tout s'accomplira dans le silence de votre bruit, planète seule. Je laisserai en œuvre un monument constat d'une vie à tant vouloir reprendre, qui dévale. À trop vouloir reprendre le peu de contrôle possible sur cette terre menée par des fous. Mettre en place une colossale pierre, rôle, que je me suis assigné. Ma manière d'union. Ils me mortifèrent. Ils étaient grands, ces personnages, que furent mes supposés parents. Des grandiloquents restes de naufrage, cherchant la plénitude dans le néant. Ils la trouvèrent, en mon non-souffrance. Expiateur, je fus de leur malsaine chaîne. Usurpateurs, ils furent de ma fureur. Chance que j'avais d'être né différent, noir des veines. Ils se sentirent forts de me mettre au parfum. Tout n'était pas si rose dans leur jardin. Leurs engrais sentaient plus fort d'un ambre qui emboie même les morts sans fin. Et ils me mortifèrent par leur désolation. Ces êtres de peu de mots, sans grand moyen. Et je devins poète pour respirer la rédemption de toute cette haine versée sur moi pour rien. Asocial. Il fut un temps où je me croyais normal. Du moins presque. Toujours eu un doute. Puis, plus tard, j'ai compris qu'être social vous condamne d'emblée qu'à la déroute. J'ai voulu faire comme tous ces autres sbires. Avoir auto, rouler mécanique, travail, salaire. Pour consommer, avoir, posséder, réalité fuir. Et elle m'a rattrapé, très durement. Mon enfer. Les gens n'acceptent pas les comme moi, jamais. Car trop rebelles, car pas assez complices pour eux. Une société rectiligne, de gens toujours parfaits, de robots sur continent usine, pions d'économie, qui font tout sauf être vrais, question de fric, qui vous renieront au quart de tour exprès, qui œuvrent tous pour la même fabrique, celle des toujours tous pareils, jamais vrai. Quelconque. Non, je ne vous crois plus. Trouve même plus drôle. Je préfère rester avec lui que de devoir jouer rôle. Avant de vous dire frère, cher paradis d'imposteur, regardez bien derrière, vos poignards au cœur. Seriez-vous braque fou, que même chose fait, ou en somme que tout, ce qui vous indisposez. Alors, soi-disant famille, que se passe-t-il donc? Vous préférez béquille dans une vie quelconque?
quoi, Stati? Vous croyez vivre alors que vous dormez, bien au gaz, comme de parfaits soldats, malléables à souhait, bien chloroformés. Vous ne vous réveillerez d'ailleurs pas, car vous êtes bien ainsi sans grand danger, bien empêtré dans votre suppositoire vie, qu'entouré que de comme vous, clonés, du monde sans histoire, vivant qu'à demi. Marginalisons tout ce qui n'est pas semblable, par peur du changement, routine interrompue, évitant de vous exposer à un plosant rentable, pour une société recherchant que le quo-statut. Mais comment ai-je avant pu faire pour graviter, avoir le si grand honneur de faire partie de vous, gens de tant grande ouverture, pourtant fermés? Je refuse cet homme que vous aimiez, au flambeau. Votre petit jeu. Mais de quoi avez-vous donc si peur? Que votre monde s'écroule, anéanti, par mon humour acerbe, noire torpeur? Êtes-vous donc à ce point si défini? Qu'avez-vous donc à tant risqué alors? Que j'ébranle vos convictions fossilisées? Que vous n'ayez soudainement que tort? Vous les parfaits, parfaitement civilisés? Non, je n'applierai plus à vos doctrines. J'ai aussi le droit d'être complètement fou. Même, je dirais, le devoir, question légitime. Car à vos forteresses, je préfère mon trou. À vos mondes surfaits, que trop emballés, je réitère ma révolte, mon point d'honneur. J'ai trop compris votre petit jeu, robotisé, volontairement dans un système par frayeur. Écrase-toi, poète. Étrange sentiment que de se sentir bizarre, complètement à part dans un monde froid, épiant mes congénères pour éviter le sort qu'ils me réservaient depuis la dernière fois. Comme aide non de mieux que l'arrestation, te faire entrer de force dans un hôpital asile. Pourtant supposez bien, disait-il fanfaron, te défiant du regard de leur pouvoir subtil. Extrême humiliation que ne méritait certes pas à leur manière de me dire: écrase-toi, poète, on va te faire avaler tes émotions qu'en là. C'est fini de te pavaner, de voir artiste vedette. Reviens sur terre, petit merdique personnage, on va te mater, nous les banlieusards parfaits. Un petit séjour enfermé te fera du bien, cage sera parfaite pour toi, on aura la sainte paix. La grande trahison. Qu'est-ce que tu disais? Parle plus fort. Je ne comprends plus votre langage. Je suis déshabitué de vos métaphores. Moi je parle franc maintenant. Rage. Habite depuis ce jour où j'ai compris l'ampleur de votre soi-disant vérité. À quel point vous êtes tous lâches, pardis. D'horribles mauviettes que fort groupées. Pouvoir de la masse qui assomme. Je me tiendrai loin de vous maintenant. Vous n'aimerez plus jamais personne. Je resterai en retrait, à l'écart, en plan. Et préparerai ma grande réinsertion. Et vous ne serez pas dedans. Bandit. Je le ferai qu'à ma manière. Trahison. Mais je me souviendrai de vous.
pourri. Patraque, restez bien tous dans votre silence. N'en sortez surtout jamais plus, car vous savez que ce coup-ci, médisance ne passe plus avec moi. Ringard, vous avez tout pris ce que vous pouviez, bien profiter de moi, de ma folie, des mesures. Vous y avez vu longtemps avantage, clé, dans votre prise de pouvoir, humaine raclure. Maintenant que je ne suis à nulle part, perdu dans les dédales de vos arrière-cours trop, emprisonné dans une retraite forcée et reclus, maintenant vous me regardez de très haut. Non, je ne vous relancerai plus, sombre race. Faites comme si j'étais mort, cadavres ambulants. Que vous êtes tous zombies, clones patraques. Puisse la vie vous rendre votre bonnet, truand. Flafla. J'ai cru trop longtemps à ma rédemption. Elle ne sera qu'interne, sans aucun flafla. J'imposerai jusqu'à la totale déconnexion de vous, de tout, de tous. Poésie est ma loi. Mon monde s'est rapetissé dans l'infini, profondeur de mon néant. Recroquevillé, quoi? Je ferai la mort pour mieux revivre, exister. Encore une fois, tout cela pour rien en fait. Moi. Mais pourquoi pas? Après tout, vous êtes morts. Tous autant que vous êtes. Je vous ai éliminé. Plus de temps à perdre, essayez trop fort. Priez-y que vous vous en contrefichez. Que pour constater votre total désintérêt envers quoi que ce soit qui vient de moi. Vous pouvez dormir tranquille, je suis défait. Je ne me bats plus avec des faibles. Mon choix. Malsain. Mais souvent je dois me retenir, car j'ai tendance à aller vers eux. Ceux qui ne me veulent plus, sbires, qui me l'ont pourtant bien dit, ceux que maintenant je ne peux que haïr, si je veux poursuivre ma vie encore, si je ne veux plus m'écraser, détruire le peu que je réussis à construire. Or, parfois encore, j'ai ces envies d'amis, même de famille. Mais ce n'est pas sain. Je dois faire comme s'ils étaient partis, à tout jamais, dans une autre vie. Malsain, sinon serait cet idéal, mènerait à rien. Même en rêve, la nuit. Mais plus vous y voir, vous êtes morts, tous. Pourrissez au loin. Restez à distance vitale de mon trou noir. Les sourds, écoutez au loin. N'entendez-vous pas? Si, portez un peu plus attention. Tendez l'oreille bien comme il se doit. Vous n'entendez toujours rien? Allons? Petit effort. Ouvrez l'ouïe toute grande. Toujours rien?
Il se peut que votre cœur vous empêche d'entendre bien. Diantre, êtes-vous sûr de prêter oreille, farceur? Ah, je comprends. Vous n'entendez que votre propre sale cœur qui trop palpite. Eh bien, calmez-vous. D'autres, lorsque vous vous bouchez les oreilles, existent. Je sais, vous ne m'entendez pas non plus. Vos yeux ne me voient pas. Trop de sang rouge, enflé de colère, vous lui parvenez. Puissiez-vous crever dans le silence du néant. Le tribunal des humains. Mais que vouliez-vous donc de moi à la fin? À part, en fait, que vous servir de faire valoir. Êtes-vous ainsi avec tous les autres humains? Ou ai-je été un genre d'élu, chanceux espoir? En fait, un peu des deux, mais probablement que le fait justement que je sois mou, malléable. Tu sais de chez vous ces si grandes envies bêtement de m'utiliser à votre gré et guise, usage profitable. Je ne saurai jamais si cela est différent avec autres, car je suis ainsi mal fait que je crois cela normal. Que vous osiez, puissiez même être des faux apôtres, mais j'aurais dû m'en douter le jour où, fait banal, vous aviez mis là votre justice après moi en tribunal, instantané, facile, juste un appel, et puis ils s'en viennent pour me mettre en cage les chiens du bon ordre social, ces gendarmes, que je qualifierais d'enfants de chiennes. Cavalcade. Ne vous laissez pas abattre par le système. Profitez de lui, en retrait, sans faire de vagues. Menez une vie qui semble ordinaire, chum, secret bien gardé au-dedans de vous, cargue, d'une vie en plan, aussi valable que les leurs. Ceux qui ne vous aiment pas, les sales arrivistes, ces parvenus à rien, tricheurs, qui se baptisent des empires. Que fait d'artifice. Ne doutez plus de vous, foncez dans votre nuit. La poésie sera toujours là pour vous, camarades. Elle ne vous laissera jamais tomber, votre ami. Contre tous, contre tout. Vos cavalcades. Les chevaux de l'enfer seront votre force suprême. Rien ni personne ne pourront vous faire de mal. Croyez en votre poésie. Vos mots se faire emblème de ce que sera votre accomplissement triomphal.